Na kev sib tw hnub no kuj muaj cov khab nab kam kas li ob tug xws li no yom. Tus ntawm no yog tus hu ua Kom, tus thib ob tom no nws no hu ua Yawm Tsuj Yaj. Tus thib ob tom no tus hu ua Yawm Tsuj Yaj. Ces kev sib tw hnub no na, cov ntxhais uas nyob rau peb lub zos, lub zos no ces tuaj sib tw hnub no tus npawb ib ntawm no muaj lub npe hu ua Paj Huab xeem Yaj. Alo, tsis yog sab. Alo, alo. Ua li no na, ceeb toom tag nrho rau nej cov niam cov txiv pej xeem nyob rau hauv zej hauv zos no na. Hnub no kuv muaj ib tug tub mus kawm txawv teb chaws kawm siab siab kawm Nyij Pooj los na. Hnub no hu nej coj nej cov ntxhais tag nrho tuaj. Hnub no muaj kev sib tw na, seb tus ntxhais twg muaj peev xwm ces tus ntawd tau thib ib ces yuav tau kuv tus tub no, yuav tau los ua kuv tus nyab na. Kev sib tw hnub no kuj muaj cov khab nab kam kas li ob tug xws li no yom. Tus ntawm no yog tus hu ua Kom, tus thib ob tom no tus hu ua Yawm Tsuj Yaj. Ces kev sib tw hnub no na, cov ntxhais uas nyob rau hauv peb lub zej lub zos no yuav tuaj sib tw hnub no, tus npawb ib ntawm no lub npe hu ua Duab xeem Yaj, tawm plaws los ntawm no. Tus thib ob ntawm no lub npe hu ua Nkauj Nag xeem Kwm, tawm plaws los ntawm no. Tus thib peb ntawm no muaj lub npe hu ua Nkauj Liag xeem Ham, tawm plaws los ntawm no. Tus thib plaub ntawm no yog Paj Huab xeem Thoj. Tus thib tsib ntawm no yog Me xeem Kwm. Kev sib tw hnub no muaj peb qho na, muaj peb nqai na. Ib, ces sib xeem ceg tawv dhia qhov no nrad los seb tus twg laib thib ib. Nqai thib ob ces sib xeem mus npuav cov dej nrad coj los txaus rau cov fwj no seb leej twg lub xwb puv na. Nqai thib peb ces muaj ib lo lus nug na, ces lo lus nug ntawd ib pliag mam li hais qhia rau nej. Lus ces muaj li ntawd na, muaj dab tsi ces peb pib tau. Ib, ob, peb. Cas neb tsis mus? Es koj suav ib ob peb, wb plaub tsib. Ib ob peb, tau laib. Suav ib nto peb ces nej mus kom tag nrho. Ib, ob, peb, mus. Es kas thib ib no, tus tau tsheej ib yog lub npe hu Duab Yaj na. Kev sib tw zeeg ob ntawm no, ces yuav kom nej cov ntxhais los sib tw na, sib tw muaj li no yom. Peb ua tib neeg nyob dab tsi muaj nqis tshaj rau koj, ces nej cov ntxhais sib tw, sib tw pib tau kab mab kas. Ntiaj teb no dab tsi muaj nqis tshaj plaws rau koj? Yog kuv tus hlub muaj nqis tshaj plaws nyob ntiaj teb no. Ntiaj teb no dab tsi muaj nqis rau koj tus kheej tshaj plaws? Yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj nqis tshaj plaws. Hauv ntiaj teb no dab tsi muaj nqis rau koj tus kheej tshaj plaws? Yog kuv txoj kev ua si. Hauv ntiaj teb no dab tsi muaj nqis rau koj tus kheej tshaj plaws? Yog nyiaj txiag, yog muaj nyiaj txiag kuv yeej ua tau txhua yam. Ntiaj teb no dab tsi muaj nqis rau koj tus kheej tshaj plaws? Lub sij hawm muaj nqis tshaj plaws rau kuv. Xaiv Lauj nug hais tias dab tsi muaj nqis tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no? Qhov muaj nqis tshaj plaws yog lub sij hawm. Tus ntxhais lub npe hu Duab Yaj rov qab teb rau hauv dua thiab. Lais kas thib peb no na, nej cov ntxhais sib xeem mus npuav cov dej nrad coj los tsau rau lub fwj no na, leej twg lub xub puv ces tus ntawd yog tus laib zeeg ib. Pib tau, kas mab kas. Ib no peb ces nej mus kom tas nrho. Ib, ob, peb. Kuv lub yeej lawm. Yeej lawm. Yeej lawm, tus twg yog tus yeej? Nkauj Nag Kws yeej lawm. Kev sib tw zoo thib peb no yog sib xeem hau dej rau fwj kom puv. Nkauj Nag Kws yog tus tau thib ib. Tus tau zeeg ib hnub no yog Duab Yaj, tus yuav ua Xeev Laus tus nyab yog tus no ntag na. Xeev Laus muaj dab tsi pib tau. Mas tsuag luaj li os. Tus tsuag tau nyab lawm. Tau nyab los? Tau nyab. Qhov chaw tus ntxhais uas tau zeeg ib yuav los ua kuv tus nyab los tau pem no lawm. Kev sib tw hnub no na peb xaus li no xwb. Yuav caw tag nrho nej cov tub ntxhais hluas tuaj sib tw hnub no nrog rau cov niam txiv pej xeem peb mus pem kuv tsev yuav tua ib tug nyuj ua kev zoo siab rau tus tub thiab tus nyab na. Kev sib tw hnub no tej zaum peb xaus li no xwb na. Nyob li nej cov ntxhais tseem tsis tau zeeg ib los tseem tshuav lwm zaj movie lwm zaus peb mam cia nej ua tus number ib dua na. Tuaj sib tw hnub no tus npawb ib ntawm no muaj lub npe hu ua Paj Huab xeem Yaj. Tsis yog. Duab yom. Peb ob tug ntxhais tuaj na hnub no na. Zoo nkauj heev li na. Thaij mas, kav tsij thaij ua ke. Thaij mas, thaij mas, thaij mas. Koj nrog lawv thaij. Ua nam ua ke thaij ib co duab ua ke thiaj li. Nkauj Nag ne, nrog lawv thaij duab ua ke, hnub nej lawv saib os. Cov no tib co. Ib, ob, peb. Haib kawg kiag li.